Hai, kamu apa kabar? Semoga saja kamu selalu dalam keadaan baik-baik saja, dan semoga saja kamu dapat membaca tulisanku ini yang kutulis hanya untuk kamu. Walaupun aku tahu sepertinya tidak mungkin, karena tulisan ini tak pernah kukirimkan, melainkan hanya aku letakkan pada sebatang pohon yang ada di taman. Tapi aku yakin suatu saat kamu pasti datang di taman ini dan berteduh di bawah pohon itu untuk mengenang sebuah kisah. Aku membuat kotak seperti kotak surat dalam pohon itu. Kotak itu tertulis nama kamu, dan di dalamnya ada sepucuk surat buat kamu. Kotak itu tak terkunci, siapapun bisa membacanya. Namun, kusampaikan pesan untuk mengembalikannya kembali ke dalam kotak lagi. Semoga saja Allah memanggilmu untuk datang dan membaca tulisanku ini. Apa kamu tahu, tulisan itu menjadi jalan terakhirku untuk bisa bertemu kamu. Aku menulisnya dengan penuh perasaan hampa di saat langkahku berlelah mencarimu. Kamu, di mana kamu kini? Semua jejakmu telah kutelusuri, semua tentangmu sudah kusinggahi. Harus kemana lagi aku mencarimu? Aku tak tahu di mana kamu berada. Sedari dulu, semua ini memang salahku yang membuatmu harus pergi jauh. Tak ada yang kau bawa, melainkan hanya sekoper luka yang telah kau hias dengan tangisanmu. Dan tak ada yang kau tinggal, melainkan hanya sebuah luka kecil untukku yang baru kusadari rasa sakitnya. Dan kini luka itu menjadi sangat besar, dan kurasakan betapa sakitnya kehilanganmu. Semuanya berawal dari keegoisanku yang tak pernah menganggap kamu ada. Andai saja dulu aku mau mengerti sedikit saja tentang perasaanmu, mungkin kamu masih ada di sini. Betapa bodohnya aku telah menyanyiakan cintamu. Kesombonganku telah membutakan mata hatiku hingga tidak dapat melihat ketulusan cintamu. Tak pernah kubayangkan akan hancurnya hatimu dulu saat masih mencintaiku. Di saat cintamu aku hianati, aku yang tak pernah peduli akan isak tangisanmu. Kamu yang selalu mengorbankan senyumanmu hanya untuk menangisi sikapku. Kamu yang selalu memberiku perhatian tanpa harap apapun dariku. Tapi aku tak pernah membalasnya sedikit pun. Aku yang angkuh dan menang sendiri tanpa mau peduli tentang perasaanmu. Bahkan sampai saat-saat terakhir, saat kau katakan, aku menyerah, aku akan pergi jauh dari hidupmu. Dengan isak tangisan yang tersendu-sendu, kau melangkah pergi. Di situ pun aku masih tetap diam saja dan membiarkanmu berlalu tanpa sepatah kata dariku. Seakan kamu tidak berarti apa-apa bagiku. Setelah kamu pergi, aku nampak jauh lebih baik. Aku merasa tak ada lagi yang tersakiti. Aku tetap menjalani bahagiaku bersama dia yang kupilih, tanpa sedikit pun harus mengingatmu. Namun, kebahagiaan itu tak mampu bertahan lama. Setelah aku tahu siapa dia yang sebenarnya, dan ternyata aku hanya menjadi tempat persinggahannya saja. Setelah tiba waktunya, dia pun pergi meninggalkan aku dengan begitu saja.
Sama seperti yang kulakukan padamu dulu, dia pun pergi tanpa perasaan iba padaku. Hatiku sangat sakit, hidupku telah dihancurkan, harapanku telah dimusnahkan tanpa menyisakanku. Aku terjatuh, terpuruk, dan tak bisa merangkak. Aku menangis, merasakan sakitnya luka yang dia beri. Aku yang terlanjur mencintainya dan tak bisa melakukan banyak hal lagi dalam hidupku. Tapi berkat keprihatinan teman-temanku, akhirnya aku pun mulai berdiri, beranjak melangkah keluar untuk memberanikan diri menatap sinar mentari dan merasakan sembilunya sang bayi yang menusuki jiwaku. Ditemani riuh riang tawa sahabat-sahabatku, aku pun dibawa berkendara. Sejenak hilang beban di pundak ini, aku pun mulai mengerutkan senyuman. Dengan kasih sayang sahabatku, aku pun bisa merakit kembali tawaku. Sampai aku benar-benar baik-baik saja, aku masih saja belum bisa mengingatmu. Aku kembali menjadi diriku yang berani menantang cinta. Bagiku cinta itu mudah kudapatkan, dan benar saja aku pun kembali jatuh cinta. Aku kembali bahagia dengan memberi cinta dan menerima cinta. Senyum dan tawa terus menghiasi waktu yang kulewati. Akan tetapi lagi-lagi waktu tak memberikan panjangnya untuk kujalani, dan lagi-lagi aku terlena hingga kembali terjatuh ke dalam jurang yang sama. Sangat miris, aku kembali lagi ditinggalkan dengan alasan yang sangat menyakitkan, yaitu kata-kata bosan. Aku sangat kecewa, semuanya harus berakhir dengan sia-sia. Tak ada kesan yang mengharukan. Aku sangat marah pada diriku sendiri. Kenapa aku dengan mudahnya mencintai seseorang yang tak pernah tulus mencintaiku? Aku selalu saja salah memilih. Dan lalu dengan amarah yang tak bisa dipadamkan, kubiarkan membakar seluruh ruang egoku hingga melebur menjadi abu dan lenyap terbang terbawa angin. Disitulah aku baru benar-benar sadar, di dalam hati yang paling dalam, seketika menyebut nama kamu. Dinda, maafkan aku, maafkan aku, maafkan aku, kumohon maafkan aku. Dinda, apa kamu tahu, saat hati ini memanggilmu, seketika ragaku bangkit dengan segala perasaan yang tak menentu, antara takut dan malu terus berkecamuk dalam kepala. Tapi kupaksakan memberanikan diri mendatangi rumahmu. Tapi sesampainya di depan rumahmu, ada 1000 tanya dalam benakku. Ternyata rumahmu sudah berubah menjadi sebuah perumahan, dan kutanyakan di sekitarnya, tapi tak ada yang tahu di mana kamu sekarang. Yang mereka tahu, rumah itu sudah lama kau tinggalkan, mungkin tepat bersama dengan kepergianmu dari hidupku. Aku jadi sangat merasa bersalah padamu, Dinda. Dinda, apa kamu tahu, aku tak berhenti sampai di situ. Aku terus mencari kamu hingga aku habiskan waktuku hanya untuk menemukanmu, mencarimu. Mereka bilang aku seperti orang gila yang kesana kemari, pulang dan datang lagi ke banyak tempat yang ada dengan jejakmu, dan selalu saja begitu. Dan selalu saja ulang-ulang, datang lalu menunggu, lalu pergi, lalu kembali lagi, lalu menunggu lagi,
Aku pun terkadang tertawa sendiri, Dinda, merasakan keanehan yang terjadi padaku. Tapi aku senang melakukannya, Dinda. Hingga pada suatu kesempatan saat aku duduk menunggumu di taman kita dulu, tiba-tiba turunlah hujan. Dinda, apa kamu tahu? Aku membiarkan hujan membasahiku. Kubiarkan tetesannya meresap ke dalam hatiku. Aku menangis bersama hujan, Dinda. Aku sangat merindukanmu, Dinda. Dinda, waktu terus bergulir, hari terus berganti, bulan melaju sangat cepat menjadi tahun, dan tak terasa sudah 1 dekade aku menjalani hal yang sama, yaitu masih tetap menunggumu. Aku benar-benar sudah menutup hatiku untuk cinta yang datang. Aku hanya akan membukanya setelah bertemu kamu. Aku hanya ingin mengatakan, tolong maafkan semua kesalahanku, Dinda. Aku sangat menyesal telah menyia-nyiakan ketulusan cintamu. Aku tak mengharap apapun darimu, Dinda. Aku tak berharap kamu akan mencintaiku lagi. Meskipun kini aku telah berubah, aku hanya ingin bertemu kamu. Aku ingin meminta maaf padamu. Akan kubalas sendiri kesakitanmu, Dinda, yang dulu pernah kuberikan padamu. Dengan cara aku akan menunggumu. Kamu pasti tahu itu sangat menyakitkan, tapi akan aku jalani sebagai hukumanku, Dinda. Aku akan menata kembali hidupku selesai aku bertemu kamu, Dinda. Semoga saja hatimu bergetar untuk datang dan membaca tulisanku ini. Jika nanti suatu saat kamu datang sendiri dan masih seperti yang dulu, kiranya engkau akan tahu diriku yang sekarang. Tapi jika kamu datang bersama masa depanmu, aku ikut bahagia, Dinda. Dan pasti akan aku ucapkan selamat kepada lelaki itu, karena telah mendapatkan wanita sebaik kamu. Aku tak tahu apakah aku akan mampu hidup tanpa kamu jika aku tak bersamamu. Aku tak tahu, Dinda. Dan kelak, jika benar-benar kamu bukan milikku, kiranya masih adakah wanita yang sepertimu? Dinda, lewat sepojok surat ini ingin aku katakan dari hatiku yang paling dalam bahwa aku mencintaimu, dan cinta ini terus tumbuh merambat sampai ke langit, Dinda. Cinta itu sangat indah layaknya pelangi. Aku banyak belajar banyak hal dengan mencintaimu, meskipun aku tak tahu di mana kamu sekarang. Dinda, sebenarnya banyak sekali surat yang kutulis untuk kamu. Aku pernah menulisnya pada senja. Aku pernah menulisnya pada ombak. Aku pernah menulisnya pada hujan. Aku pernah menulisnya pada pelangi. Dan masih banyak lagi, Dinda. Tapi semua tulisanku itu lenyap. Mereka tak mau mengirimkannya kepadamu. Yang terakhir, aku menulisnya pada sebuah pohon, Dinda, dengan dibantu teman-temanku beserta penjaga taman. Aku membuat pohon itu menjadi lebih indah dengan tulisanku. Semua ini kulakukan hanya untuk menemukanmu, Dinda. Aku tak peduli berapa lama engkau akan datang. Aku juga tak peduli berapa lama aku harus menunggumu. Tapi aku yakin kamu pasti akan datang. Entah dengan cara apa Tuhan akan membuatmu datang ke tempat itu. Aku yakin itu akan terjadi, Dinda. Dalam surat itu, di bagian akhir aku tuliskan sebuah pesan yang datang dari kicauan seekor burung, yang aku artikan sendiri. Sesungguhnya cinta itu masih milikmu dan miliknya. Waktu sedang mengujimu. Jika kau bertahan dalam penantianmu yang panjang, maka waktu tidak akan lagi membatasi kebahagiaanmu.
dariku yang pernah menyakitimu.